Powerful presentation by two youth. Tassa inuusuttut marluk saqqummeereerput. And for them to get everybody up and moving around is actually another good thing. We've been sitting here all day. Taava inimmaani soorlu aalatitsinerat inuit issiaannarnatik. Sometimes we're behind schedule, but with times like this, it's very uplifting to have youth sit down with us and tell us where we stand and what we need to do. And they're right, sometimes we need to hear it. We need to hear the things that we don't wanna hear sometimes. Tassa aamma tusaarusunngissagut tusaasariaqarpagut. And these two youth from Toksook, Piujuq and Byron, what a sense of community and, you know, honoring their ancestors, you know, talking about taking care of their kids, Taavalu aamma nunaqarfimminni soorlu tamakkua pisut oqaluttuaat tusaasariaqarpagut. And there's some very powerful, there's a lot of good information from all the presentations throughout the day. Tassa ullup ingerlanerani saqqummiussat pissanganartorujussuupput, taavalu aamma nukittuumik imaluunniit pissanganartumik saqqummiunneqarput. I don't know if many people noticed, but when they were preparing the intestines on the video, Videomi soorlu takutinneqartut. Did anybody notice the flooring in there was kind of built for things like that? Natermi soorlu qitinnerat. Sometimes even infrastructure like that will ensure that families have proper housing to prepare their country foods and carry on their traditions. So, tassa illup iluani atortussat aamma pingaaruteqartarput assersuutigalugu piniakkat suliarinissaannut natit naleqqut pigisariaqarpat aamma. Taanna maluginiarnersoq naluara. Residential school, the TRC, and what the federal government is doing in Canada to help the process for Inuit to reclaim their language. I, for one, have lost my language. Tassa uanga oqaatsikka annaasivakka, kisianni Canadami massakkut suliniuteqartoq oqarpoq. Ataataga taanna kollegiarmiuutinneqarsimagami. Tassa sumiorpaluttoq arfinillit nalinngikkaluarpai kisianni tassa ingerlateqqinngitsoorsimavai. Issues that affect our families, and we still Tassa ajornartorsiut massakkut taamanikkut nalaaneqarsimassaaq massakkut ilaatigut atorpagut. Programs to ensure that we revitalize the language. Kisianni tassa suliniutit naammattut imaluunniit piukkunnartut pigivagut suliniutit ingerlateqqinnissaannut, kulturi uumarsaqqinnissaanik, oqaatsit uumarsaqqinnissaanik. And, you know, I'm very proud of the youth today. Ullumikkut inuusuttortagut aamma tulluusimaarutigisorujussuuvugut. Isumaqarpunga inuusuttagut nunaqqatigiinni assorujussuaq sunniuteqartussaajumaartut. Aamma nunaqqatiminnut nunarsuarmut sunniuteqarujussuassapput. Massakkut tassa ullaaq pisimasut saqqummiinerit assigiinngitsut marluk oqallisigissavagut. Tassa ullaaq manna ataatsimeersuarnerit assigiinngitsut saqqummiunneqarput ilinniartitaanermut, aningaasarsiornermut, aammalu uumasunut nujuartanut aqutsinermut tunngasut eqqartorpagut. Taakkuluunniit apeqqutissaqartoqarpat taava nappaasariaqassuusi allagartaq atersi nappaassutigalugu taava akisoqarsinnaapput akisoqarsinnaassaaq. Naluara Richard massakkut nerrivimmiinersoq. Arlaannik oqaasissaqartoqarpat taava tassa oqartoqarsinnaavoq. Things that came from this current declaration, and I'm sure they will improve and become Tassa taakku saqqummiunneqartut massakkut kingullermik ataatsimeersuarnermut nalunaaruminngaanneersuupput. The presentation from Minnie Gray on this Inuit Health Steering Committee. Aamma tassa Minnie Gray peqqissutsimut tunngasunut saqqummiuvoq. Aamma Kalaallit Nunaanni meeqqat illersuisuat aamma saqqummiuvoq. Taava aamma ilaqutariinnut tunngasut saqqummiunneqarput russinit, taavalu aamma kulturimut kinaassusermut tunngasut aatsaannguaq inuusuttut marlunnik saqqummiunneqarput. Kisianni oqaasissaqartoqarnerput. Tassa nunat tamaasa tusarfigerusukkaluarpakka. Tassa kikkut assigiinngitsut isumaattusarusunnassapput. Massakkut takusinnaavara Vivian Aasisi Alaskaminngaanniit saqqummerpoq. Thank you. I have a question regarding, the presentations today. I was wondering if those documents would be available. Apeqqutigerusuppara allagartaat, allakkiartaat pigineqarnersut, agguaanneqarumaarnersut. I believe, I'm looking over at ICC Canada. I believe that you can have access to these documents. Tassa naatsorsuutigaara ICC Canadap saqqummiussaat taakku pisinnaasagisi. I see Adami, Adami aamma. Adami Dalal Alak, who's up there. So actually, sorry, Robbie Watt from ICC Canada. Robbie Watt from ICC Canada-minngaanniit. Okay. Nakormiit Marialuk Uhaa Gunnasi Ipialukami. Uhaa Gunnasi taugama. Nakorsaagut tukaintunga. Inummaritsinnut innersuutigiugaluaratta uigartuit, utertisigiumaartuit, latsutik, innginnitigut, taanernitigut, ileqqussitigut, uigartutinnut, piuliaulaavugut, tassa katittarlutik oqaatsit kulturitut uterteqqissavaat. Inuusuttut. Una uqausigiuma tassa massakkut inuusuttut siuttorilerpagut. Oqarusuppunga aamma. Massakkut 51 ukioqarpunga. Ukiut 35 ingerlaneranni. Siullermik qallunaaqarfimmi ingerlaqqaarama taamanerniillu taava uteqattaartuarsimavunga. Tassa taamani Canada kujasinnerusortaani qallunaaqarfimmi inuit ikittunnguusimagaluarput. Ippassaq Nathan oqarpoq, oqarfiga massakkut 25 procentit inoqatigut, ilaquttagut, qatanngutigut massakkut illoqarfissuarni kujasinnerusumi inuulersimapput. Tassa Canadami taamaappoq. Aamma Københavnimiikkarpunga siornaaginnaq. Aamma angerlarsimaffeqanngitsut kalaallit amerlaaluttorsuit takuakka. Massakkut tassa kalaallit imaluunniit naggueqatigiit inuit illoqarfissuarni inuulersimapput. Taanna qanoq sunniuteqarnersoq taanna eqqarsaatigisarsimavara imminut tapersersortarsimallunga sooq taamaanersoq. Massakkut missingiinnarsinnaavarput qasserpiaat taamaanersut. Tassa nunatsikkut qimallugit massakkut inuusuttut qasserpiaasimassagaluarnerput. Uanga inuttut ilipaaserusuppara qassinukua inoqatigut illoqarfissuarni inuulersimanersut. Qallunaaqarfinni inuusuttut qassiunersut. Tassa. Massakkut taakku immikkoorsikkunnaartariaqarpagut, avannarpasissumiit kujasimiittullu. Nuusimagaluarpata, suliffittut pissutigalugu peqqinnissartinnilluunniit pissutigalugu. Assigiinngitsorpassuaq pissuteqarput, aamma angerlarsimaffeqanngitsut pissuterpassuaqarput. Tassa taanna isumaqarpunga, suut pissutaanersut paasisariaqarigut. Ullumi kisitsisit isigivagut. ICC misissortariaqaraat taanna isumaqarpunga. Naatsorsuutigaara uanga ETK-minngaanniit Inuit Taperiit Canadaminngaanniit kisitsisit taakku pissarsiarisinnaasavagut. Aamma Nunavumminngaanniit, Northwest Territorieminngaanniit ilaanni illoqarfissuarni pisarput. Tassa taakkunani angerlarsimaffeqanngitsut ornigassaqatuartarput illoqarfissuarni taakkunani. Kisianni tassa angerlarsimaffeqanngikkaangamik ilaqutaminniikkaangamik, nammineq ilungersortittarput ilaqutatillu ilungersortittarlugit. Tassa taqqavani kujasinnerusumi angerlarsimaffeqanngitsoq najugaani najugaqalersoortarput. Tassa suliniutit amigaataanerat aammalu ikiueriaat amigaataanerat pissutigalugu tassa ajornartorsiutit tamakku pilersarput. Aamma tassa inoqartarpoq iniminnik akiliisinnaanngitsunik. Uanga aamma ilisimavara illoqarfissuarni, illit aamma ilisimavit najugaqarneq qanoq sunniuteqartarnersoq. Tassalu ilaanni ajornartorsiutit nakkaatoortarput. Taanna tikkuaraagut, qujavigerusuppakkit, suli immaqa oqaasissaqalaarpaluppoq. Sukkutuinnaavianngitsunik inuit qallunaaniigiavut. Tukisimatsiagahartugut sukkutuinnaavianngitsunik inuit qallunaat. Tamarmik angerlarsimaffeqanngitsuunngikkaluarput. Ima aamma inoqarpoq qitornarsianngorsimasunik. Aamma napparsimasoqartillugu qitornarsianngortartut ila uteqqittussaagaluarput. Tassa ajornartorsiuterparujussuit akiornagassarisarpagut. Immaqa illoqarfissuarni najugallit inuit ikiuusinnaagaluarpunga, isumaqarpunga ICC taanna suliffigisariaqaraa, suliniuteqarfigisariaqaraa. Team oqaaseqalaarusuppoq. Robbie isumaqatigivara. Tassa assigiinngitsorpassuarnik pissuteqarlutik nunaqarfitit qimattarpaat, nunatit qimattarpaat. Kisianni suli ajornerusumik maluginiakkaratta tassa. Aamma tassa illoqarfissuarmiinit allamiinerlu avissaarutaalersimavoq. Ajornartorsiut taanna annertuvoq isiginiartariaqarpoq, nuunnerit avalannerit taava avalassimanngitsut tamakku immikkoornerat ajornartorsiutaavoq. Taava aamma kulturimut oqaatilik annaasaqarneq taanna annertoorujussuuvoq ajornartorsiut. Aamma ilaanni oqaatsinik pingaartitsiniarpallaat aamma isiginnittarput inuttut oqalussinnaanngitsunut. Aamma illuatungaanut immaqa inuit illoqarfissuarni ilinniarsimasut, ilinniarluarsimasut immaqa inoqatiminnut ilinniarsimanngitsunik aamma isiginnittarput. Tassa avissaartuutereersimaqigatta avissaartuuteqqittariaqanngilagut. Timmimik qujanaq. Taava tullia Sara ICC Kalaallit Nunaanniit. This topic of today about Ullumi eqqartorneqartoq ilaqutariinnut tunngasut. Pingaarnerpaaq tassa taanna qulequtaq taanna ukiuni makkunani pingaarnerpaavoq. Aamma tassa Kalaallit Nunaanninngaanniit aallaqarnerujussuaqarpoq Danmarkimut nooqartunik. Ukiut qulit missaat matuma siorna misissuisoqarpoq Danmarkimi. Kalaallit Danmarkimi nuusimasut pillugit. Massakkut suli taanna. Tassa amerlanerparujussuit ajunngitsumik ingerlapput Danmarkimi nuusimasut. In Denmark, without big social issues. Tassa annertunerusumik inuttut ajornartorsiuteqartut kisianni ukiuni kingullerni tusartalerparput kalaallit illuiniit. Danmarkimi sisamani kalaallit illoqarami. Amerliartuinnartut Kalaallit Nunaanniit Nuuttarput enkeltbilletteqarlutik pilersaaruteqaratik. Aamma amerliartuinnartut inuttut ajornartorsiuteqarput. Taavani tappavanilu suli annerusumik ajornartorsiuteqalerpoq. Aammalu inuusutsikkaluttuinnarput nuuttartut. Ajornartorsiut taanna tamatta ajornartorsiutigaarput. Tassa Nunatsiavummiigaluarpat, Nunavummiigaluarpat. Maanilu. Tassa taakku inoqatigut illoqarfissuarniittut, nunat allaniittut, saaffiginnerusariaqarput, attaviginerusariaqarpagut, aammalu suliniarfigisariaqarlugit inuttut ajornartorsiutaanik. Nalunngilara aamma aningaasaleerusuttoqartarpoq. Soorlu kalaallit Danmarkimiit eqqarsaatigalugit. Kisianni tassa isiginnaaginnarsinnaanngilarput. Inoqatigut qanoq iliortut. Uagut angerlarsimaffitsinni annerusumik iliortariaqarpugut aamma Jimmy isumaqatigisorujussuaq oqarmat. Aamma qanoq immitsinnut isiginerput tassani apeqqutaavoq. Ammasumik immitsinnut isigisariaqarpugut tikilluaqqusilluta. Aamma ukua allamik najugaqarnissaminnik toqqaasimasut tikilluaqqusariaqarput. Paut. Taakku uternissaannut aamma tikilluaqqusiartariaqarput. Aamma oqaatsiminnik annaasaqarsimagaluarpataluunniit. Taanna pingaarutilerujussuartut isigivara. Aamma angerlarsimaffeqannginneq. Ajornartorsiut tassa taanna Kalaallit Nunaanni annertoorujussuuvoq. 2017-imi ukiakkut Kalaallit Nunaanni kommunit aperineqarput, qassit angerlarsimaffeqannginnersut. 800 sinnillillu angerlarsimaffeqanngillat. Issittumi najugaqarpugut. Ajornartorsiut taanna angisoorujussuuvoq. Aamma tassa taanna ilaqutariiusussami inunnut ataasiakkaanut tunngavoq. Isumaqarpunga Inuit Nunaanni suleqatigiittariaqartugut. Angerlarsimaffeqannginneq eqqarsaatigalugu. Kalaallit Nunaanni takuarput. Ukiumi ukiumut kisitsisit sanilliussasaqanngilagut kisianni takusinnaavarput amerliartuinnartut. Taanna taava aamma tikkuarusutara kingulleq tassaavoq. Aamma oqalugiartut ilaanni oqaatigineqareerpoq. Ja, kinguaassiuutitigut atornerluineq. Taanna suli annerusumik oqassigisariaqarparput paasissutissat aveqatiginerusariaqarpagut. Kalaallit Nunaanni kisitsisit alianartut pigimagut meeqqanik kinguaassiuut atornerluinermut tunngasut. Ilisimasaqaqaagut massakkut. Katsorsaaneq eqqarsaatigalugu paasisimasaqalersimaqaagut. Atas meeqqat inersimasut atornerlugaasimasut katsorsarnissaannut ilisimasaqaleqaagut. Tassa Kalaallit Nunaanni psykologit angalasartoqarpoq najukkanik assigiinngitsunik katsorsaasartut alloriarnerlu tassaavoq. Aamma Kalaallit Nunaanni ingerlanneqartut nalunngilara. Aamma atornerluisartut katsorsarneqarnissaat massakkut aamma Kalaallit Nunaanni eqqartulerparput. Taanna pillugu ilisimasaqissat Issittumi annerusumik aveqatigiissutigisariaqarpagut. Aamma suleriaatit pitsaasut aamma aveqatigiissutigisariaqarpugut. Uagut tassa katsorsaanermi assut pitsaasumik ingerlalersimavugut. Kinguaassiuutitigut atornerluineq eqqarsaatigalugu. Kisianni taanna ajornartorsiut annerusumik ammaffigisariaqarparput. Ajornartorsiuterujussuummat. Tassa. Aamma killeqarfiit avataani pissutaasut kisianni misissortariaqanngillat, kisianni uagut immitsinnut aamma qiviartariaqarpugut. Tassa meeqqamut atornerlugaasimasumik ajornartorsiuterujussuuvoq. Uagut tamatta akisussaaffigivarput siuttuusugut tamatta. angerlarsimaffitsinni nunagisatsinni qanoq iliuuseqarfigissallugu. Qujanaq. Thank you, Sarah. That was, Sarah, qujanaq. was very well said. Getting back to, Assut eqqartugai ersarissumik oqaasigineqarput. Inuit nuuttartut tassa Kujataanut soorlu Danmarkimut imaluunniit Canadamut, Ottawakkunnut. There's almost nothing for some youth. You say they're getting younger and younger. Tassa inuusussiartuinnarput taamatut nuuttartut. And that's a detriment to them and Ilinniartinneqartariaqarput. I saw this one quote, you know, if you raise, this is not pointing fingers or anything to anybody, but it says if you raise your children properly, you'll be able to spoil them. Meeqqat ajunngitsumik perorsagukku. Taamaaliornanga meeqqat qujagigakkit taava. Tassa taamaattoqartarpoq nunarsuaq tamakkerlugu. Tamakkua aamma ilanngullugu suliniuteqarfigisariaqarput politikkikkut, sumiiffitsinni, nunap immikkoortuini nunatsinni. Taavalu aamma qulakkeertaqarpoq naalakkersuisunikkut iliuuseqarfigineqarnissaat. Tassa aamma naalakkersuisooqatigiinni. Kisianni aamma aqutsisut, politikerit, pisortat imaluunniit naalakkersuisut allanngortarput. Tassa inuit nunap inoqqavilu. Taamatut sulianik tassa aamma aallartissariaqartarput, aallartitseqqittariaqartarput. Soorlu aamma angerlarsimaffik qimallugit qanga meeqqat atoriartinneqartarnerat. Tamakku aamma aqqusaarneqartarput. Soorlu meeqqat allamiitillugit. Tamakkua pissutsit imaluunniit pisimasut eqqaasariaqarpugut. Taava tamakku eqqartorneqarneranni tassa aamma peqataasariaqarput. Ingammik inersimasut soorlu nunap immikkoortuini. Tassa inuit ataasiakkaat ikiorneqarnissaat, imaluunniit arlaatigut namminneq katsorsarnissaat, imaluunniit namminneq katsorsarnissaq, sumiiffinni nunaqarfinni akuerineqartariaqarput. Aamma soorlu pinerlunniartarnerit tamakku aamma imminornermut kinguneqartaramik immineq toqunnermut. Tamakku aamma aqqusaakkat iluamik qiviarneqartariaqarput, imaluunniit isiginiarneqartariaqarput. Tassa aamma sooq pinerlutoqartarnersoq. ICC Alaska, go ahead. Thank you. ICC Alaska, takanna. I'm a director Uanga pisortaavunga cafémi pisortaavunga. Tassa 2012-imi tassani ippunga. Tassa angerlarsimaffeqanngitsorpassuaqarpoq Anchorage-imi. Ingammik nunap inoqqaavi amerlapput. Tassa Alaskami sumi tamaanga nunap immikkoortuaninngaanneerput, amerlasuut Anchorage-iliartartut aaqqissuussaanngitsumik. Taavalu aamma ammut isiginiarneqartartorujussuupput, nunap inoqqaavi soorlu naqqaniittutut naqissuserneqartarlutik tassa unammillernaqaat tamakku. To give donations to Beans, which is a non-profit corporation, non-profit entity. Because if Tassa arlaatigut kikkut qanoq iliuuseqartariaqarput, aningaasameerneq tassani arlaatigut aamma qanoq iliuuseqarfigisariaqarput. Suliniuteqarsinnaasut tapersersorneqarnerusariaqarput aningaasanik. Kisianni Marie Green aamma qujassuteqarfigerusuppara naanami siulittaasuugallarmat tapitsaasumik suliaqarnerannut. Assersuutigalugu kattuffiit allat suliniaqatigiiffii allat aamma attavigalugit ataavartumik oqaloqatiginninnerit, tassa attaveqatigiittarnerit ilisimatitseqatigiittarnerillu pilersinneqarput. Assersuutigalugu naammattunik nerisassaqarnissaq tassa neriuppunga ukua kattuffinnik aamma ingerlatsivinnik piginnittuusut eqqumaffigissagaat angerlarsimaffeqanngitsunik inoqateqartugut. Arlaatigut pisussaaffeqartutut misigitittariaqarpagut. Qujanaq. Qujavoq oqalugiartumut. Taava Georgemut ingerlateqqissavarput ACC Alaskameersumut. Oh, can you hear me? Okay, good. I'm the president of the regional tribal government and the U.S. federal government, every time they take a child, Inupiaq, Inuit, Yupik, Indian, every time they take a child, the federal government Tassa meeraq angerlarsimaffimmi angajoqqaani arsaarneqaraangat kingunipilutsitsisoqartarpoq meeqqamuinnaanngitsoq kisianni aamma ilaqutariinnut. Kisianni meerarsianngortitsinermi aamma soorlu angajoqqaarsianngortartut ajunngitsorsiassaqartinneqarnissaat tassani ujartorneqarpoq. Tassa uanga ukiorpassuit tamanna sulissutiginikuuara. Pissutigalugu pitsaasumik perorsarneqanngippata taakku meeqqat imaluunniit atugarliuteqarsimappata taava qanoq iliuuseqartariaqarpugut aamma pisussaaffeqarfigalugillu misigisariaqarpugut. Tassa Northwest Territoriesimi soorlu naatsorsueqqissaartarfitsigut iluamik paasineqanngisaannarpoq soorlu meeqqat qassit angerlarsimaffimmi peerneqartariaqarsimanersut, meerarsianngortinneqartariaqarsimanersut. Kisianni tassa tamakku paasissutissat pisariaqaraluarput. Taava alla oqaaseqartinneqarpoq naak. Qujanarujussuaq. Massakkut Edna McLean, Yupik, periarfissippaa oqaaseqarnissaannut. Qujanarujussuaq. Uunga issiavimmut ingissinnaatitaagama oqaaseqarsinnaatitaallungalu. Oqarsinnaavunga uanga nammineq Yupiittut perorsagaagaluartunga kisianni inuunera tamaat isigissagukku annertunerpaartaa Inupiaq Yupiillu nunaata avataani inuuneqarpunga. Ilinniariarnikuuvunga, qaffasissumik ilinniagaqarpunga kisianni tassa pimoorussimavara uteqqillunga ikiueqataarusullunga ilinniarsimanera iluaqutigalugu nunaqqatinnut iluaqutaasunngortillugu perusukkama. Can you come back and forth to Barrow and teach literacy, Iñupiaq literacy, and help teach literacy throughout the Iñupiaq region? Tassa And I said yes. So aperineqariarama ilisimasakka aamma taakku ilinniarsimanera tunuliaqutaralugu uteqqikkusussimasinnaanerlunga maanga aamma Barrowmut ilinniariartissinnaanerlunga tassa assersuutigalugu oqaatsinik ilinniartitsinissaq pisariaqartinneqartorujussuaq. Taamaattumik aamma soorlu inoqatigut qaffasissumik ilinniagaqarsimallutik nunaminnut uteqqinnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa uagut unamminneerluta pingaartissimaqaarput angerlaqqinnissaq. Taamaattumik taamatut pisimaneq pitsaasumik kinguneqarsinnaasimavoq. Taavalu aamma sunniuteqarsinnaanerput najuukkami aamma taamaalilluni pitsaanerusumik aqqutissiuunneqarsinnaalersimalluni. Tassa immikkut ataatsimiititaliarsuarmi aamma suleqataanikuuvunga piorsarsimassutsimut oqaatsinullu attuumassuteqartuni sammisaqartumi. Kisianni qujanarsuaq oqaaseqarsinnaatitaagama. Qujanaq Inuia. Tassa taamatut immersuatigut qujanaq. Tassa ilinniartitaaneq oqaatsit taava aamma piorsarsimassuseq. Taava Carl from Carl ICC-miit. Qujanaq. Thank you. Uani ippassaq ullumilu saqqummiussaqartunut aammalu ICC pilersinneqarnerani sulisimasunut suliaqarsimasunullu qujamasunnarpoq inuit inoqqaavisa nunami najukkaminni oqartussaaffinnik pisuussutinillu aqutsinissamut sulinerup inuiaqatigiinni naggueqatigiinnillu tiguneqarnissaanut tunngatillugu suliat annertuut ingerlassimammatigik. ICC pilersinneqarneraninngaanniit ukiut 41-ussaanni maannakkut ingerlanneqartumi suli annertuumik suliassaqarpoq. Suliassarput pingaarneq tassaasoraa kinguaariinni kinneranni nunat nunasiaasimasut najugaqarfigisagut suli maannamut annertunerusumik annikinnerusumillu. Kinguaariit tulliit nikinneranni suliassat pingaarnertut sammisassatta ilaattut tikittariaqaripput nunat najukkavut namminiilivinnissaannut sulinerit annertusassallugit. Issittumut najugaqarfigut, naggueqatigiit najugaqarfigut, siulitsinni namminneq inuuffigineqarnikuusut, nammineq oqartussaaffigilernissaanut sulineq annertusariaqarpoq. Issittumi nunani najukkatsinni pisuussaq pingaarnerpaaq tassaavoq inuk. Inuit naggueqatigiit uagut. Pisuussutittalu aapparaat pingaarnerit avatangiisitsinni inuussutigisagut pisuussutit siuaatsinnik nunami inuuffigisatsinni nappatigineqarsimasut kinguaariit tulliinut inuiuaannarnissaannullu tunngavissiisimasut. Taakkua aqunneqarnissaannut tamakkiisumik nunarsuarmioqatigiinnut sulineq annertusariaqarparput. Soorlu ippassaq inuusuttunnguaq saqqummiisoq nuannarivara Canadaminngaanneersoq Nathan Julitta suliaat ataqqillugit maligassiuinerat atorlugu sulinerput annertusariaqarpoq. Sulineq annertusissagutsigu taava suliassarput ataatsimoorfigisassarput tassaavoq soorlu Kalaallit Nunaanni namminiilivinnissamut sulineq ukiuni makkunani, ulluni makkunani annertusivoq. Tunngaviusumik inatsisiliornissaq suliarineqarpoq. Suliaq aallartinniarneqarpoq. Taannalu ICC-mit aamma tapersersorneqassasoq neriuppunga kissaatigalugulu. Aammalu taassuma saniatigut nunat naggueqatitsinni najugaqartut ilissi najukkassinni oqartussaaffimmik tamakkiisumik tigusiniarnissarsi eqqarsaatissinnut uummatissinnullu ilissagissi kissaatiginaqaaq. Uagut naggueqatittut ikiuunissatsinnut ataatsimoornissatsinnullu pisussaaffeqarpugut pissutigalugu maanna naapinnitsinni immitsinnut immaqa ittoorulaarsinnaagaluarluta Kisianni siuaatsinnit ataasiuvugut aagut akuugaagaluarput. Kisianni aatsinni siuaatta aavat anneq suli ingerlavoq. Taannalu nukingalugu ataatsimoorluta nunap pisuussutaai uumassusillit uumaattullu oqartussaaffiginissaannut ICC-mi aamma sulinerput annertuninngortariaqarpoq. Taannaammat kinguaatta nunamik oqartussaassuseqarlutik ingerlatilernissaannut aqqutissaq pingaarnerpaaq. Inuusuttut ilinniarsimassutsikkut naammassisartut amerliartornerat namminiilivinnissatsinnut sumiiffitsinni sakkussaavoq. Nunasiaasimanermut aqqutit akueralugit akuerinngikkutsigit annertusiartuinnartumik qamani pikialaassapput, kisianni akueralugit qaangiutereerput siunissaq nunamik oqartussaaffimmik pilersitsiffiusussaq isumaqarpunga ataatsimoorfiginngutsigu siuaat tamanna namminneq inuuffiginikuuaat saperatik allanik isumalluuteqaratik Issittoq aamma uagut taamatut inuusinnaaneq upperaarput. Nunasiaasimanerup upperiunnaartitsinissaa samik siunertaqarnera allanngorpoq. Inuiaat makitapput nammineq nunaminnik aqutsinissaat isumaqarpunga sulinermi unammilligassat ilanngullugit suliarinissaannut ataatsimoorutta angussagipput. Qiiammernartaqaaq inngerutit uani saatungitsinni appikkaangata siuaatta anersaavat maanga inimut eqqunneqaraangat taannaavorlu nukik ataatsimoorfigisassarput ungasippugut, kisianni taassuma ataatsimoortillutta isumaqarpunga nunat oqartussaaffiginissaannut sulinerput annertusariaqarpoq. Qujanaq. Qujanarujussuaq oqaaseqarninnut. Soorunalimi namminiilivinnissaq pingaaruteqaqaaq. Tassa tamatsinnut taanna attuumassuteqarpoq. Nunaqarfimmiuugutta, illoqarfimmiuugutta, nunap immikkoortuaniikkutta sumiikkaluarutta, inuit nunaanni sumiluunniit tassa taanna sammineqartariaqarpoq. Taava tullia oqaaseqarussortoq tulliup Becky. Rebecca Kalluk from Pauktuutit Inuit Women of Canada. Tassa arnat peqatigiiffianinngaanneerpoq. Nunavimmiugunarpoq. Tassa anguterpassuit nakuusersimasut qimarratiginnittartut ajornartorsiutigivagut. 70% of our communities lack safe shelters for women. Oqarsinnaavugut tassa qimarnguit amigaatigineqartupilussuusut, tassa 70% tikillugu illoqarfiit qimarngueqanngillat arnanut meeqqanullu. Tassa aningaasameerneq tassani peqqutaavoq. Tassa qanoq iliortariaqassanerpugut aniguimalluta. So we're starting to deal with human trafficking. Aamma allat ajornartorsiutit soorlu arnat isaasalerlugu nioqqutigineqarneri. Tamakkua isumakuluutigisariaqarpagut, ajornartorsiutaapput annertuut, aarlerinarpoq taamatut pisoqarnera. When a priest came and sexually abused 20 to 30 children in my community. Eqqaamassavarput aamma ukiut 30 matuma siorna palasit illoqarfinnut nunaqarfinnullu tikissimasut meeqqanik atornerluisimasut. Tassa ukiorpassuit ingerlareersut aatsaat tamakkua nipituumik avammut suaarutigineqarput. This didn't work very well because the therapist that come up Soorunalimi katsorsaasumik kingorna ukiuni makkunani tikittoqarpoq, kisianni tassa tikitatik sianigisaqarfigineq ajorpaat, nunaqarfik tikitartik qanoq ittunaluaa aamma inuit tassani immikkut qanoq ikiortariaqarnersut nalorsarfigineqartarsimapput avataaniit Kujataaninngaanniit tikittut ukua naleqquttuusimanersut nalunarpoq. Taamaattumik avataaniit suliartortut imaluunniit tarnip pissusaanik katsorsaaniarlutilluunniit pisut ilumut tamatigut pitsaanerpaaq ujartorutsigu taamaannersoq naammassisinnaanerpaat. Apeqqutaavoq ilaa qanorpiaq sakkussatsinnik uagut nammineq pilersuisinnaanersugut. Assersuutigalugu nunaqarfinni ataasiakkaani, inoqarfinni ataasiakkaani illoqarfinnilu inuk ataaseq ilinniartinneqarsinnaagaluarpoq soorlu saaffigineqarsinnaalluni, inuk nunaqartoq, nunaqqat tassaavoq aamma nunaqartut assigalugit oqaaseqartoq. Inuttut immaqa oqaluppoq, paasinnippoq ileqqunik aamma. Taamaattumik ilaa katsorsaasoqassappat aamma taanna apeqquserneqarsinnaavoq kiap isumagissaneraa kina katsorsaasutut isigissuarpit. Qujanarujussuaq oqaaseqarninnut. Ilumoorpoq katsorsaasinnaasunut aamma ikiuisinnaasut tarnip pissusaanillu aamma nakorsanik amigaateqartugut taanna Inuit Nunaanni takussaavoq taakku amigaatigineqarnerit soorlu aamma nakorsat amerliartuaarusaaraluartut Kalaallit Nunaanni kisianni tassa suli nakorsat Inuit Nunaanninngaanneersut amigaatigineqaqaat. Crawford, issiavimmi uteqqereeravit, Edna McLeanikuimmat takanna. Tassa siuttuusimasut qanga immaqa paquminartuutissimavaat tamakku eqqartukkagut eqqartussallugit. Kisianni massakkut allatut paquminartuujunnaartillugu eqqartulersinnaavagut qujanarpoq assersuutigalugu namminiilivinnissamut tunngasut, imminut oqartussaaffeqalernissamut tunngasut. Tassa uanga imatut ukioqarpunga inuusuttunut ilaasinnaagaluarlunga kisianni aamma utoqqarnut aamma qanissinnaagaluarlunga, tassa qeqqaniippunga. Tassa inuttut unammillernartut tikikkaangatsigit imaluunniit eqqartuleraangatsigit aamma aaqqiissutaasinnaasunik ujartuinissarput puigussanngilarput. Nuanninngitsut pissusissamisunngitsut eqqartorsinnaavagut kisianni aaqqissutaasinnaasut aqqutit qanoq ittut ingerlariaqqinnissamut eqqartorsinnaavagut tamakku aamma tappiffigisariaqarpagut aamma eqqartortariaqarpagut. Pissutigalugu ilaa oqaannarsinnaagatta nå pissutsit taamaapput. Naamik qanoq iliortariaqarpugut. Tassa qangaanerusoq uanga nunaqarfinni tassaasimavoq arpanniarnermik anersaaqarfiusoq aamma ingerlatsiviusimasoq. Kisianni tassa avataani ilisimatoorsuit tikipput, oqariartuuteqalerput ukua arferit arfivissuit ulorianartorsiorput ikippallaalersimapput, taakkugooq taamatut kisitsipput. Kisianni uagut nammineq takusartakkagut allarluinnaapput. Piniartut takusartagaat arfivipparparparujussuit. Soorlu pissutsit taama assiginngitsigisut piniartut oqariartuutaat takusaat misilittakkatik tunngavigalugu nalunngisaat. Taavalu biologit ilisimatuullu oqariartuutaat soorlu taama assiginngitsigisut. Kikkut naalagaassappat? Soorunalimi inatsisiliortoqarpoq tamakku tungaatigut. Kisianni sukangangaarami taanna inatsit. Allaat qanga pisartariaqartut quleroqarterutaannaat taamaallaat piniarneqarsinnaasut akuerineqarpoq. Tassa tamakkorpassuit uani aqunneq qaffakaalerput, inuunerput eqqartuleratsigu. Ingammik aamma imminut napatittumik aamma piujuarneq tunngavigalugu ingerlatsinissatsinnut, eqqartuilerutta sorpassuit qaffakaapput. Tassa uagut ila utoqqaat piumaffigerusukkaluarpagut, misilittakkatit tunngavigalugit aamma paasisat tunngavigalugit, sunniuteqarnerussasut uagutsinnut. Aqqutissiuusseqataasariaqarput, ilisimasaminnik avitseqatigiittariaqarput. Tassa ilaqutariit iluanni kisimik tamakku pineqassanngillat kisianni tamanut. Nunaqarfigisami, najugaqarfigisami siuarterneqartariaqarput. Taamaalilluta aamma suut uatsinnut ulorianartorsiortitsisinnaanersut aamma takusinnaalissagatsigit. Piareersimallutalu aamma eqqartorsinnaalissagatsigu qanoq iliuusissatsinnillu aamma piareersimalersinnaassalluta. We're getting ready to go attend the International Whaling Commission. Tassa nuna tamalaat akornanni arfanniartartumi ataatsimiititaliarsuarmi apuusserusoqaagut. Apuusserusuppugut, arfattasatsinnik amerlanerusumik pisariaqartitsisugut. Aamma qanorpiaq isumaqartoq, pisassat ikippallaaraangata. Tassa nunarsuarmioqatigut ilinniartittariaqarpagut Issittormiuneq qanoq isumaqarpa uagut una inuit naggueqatigiit kikkuusugut. Tassa inuppassuit avatitsinniittut sianigisaqarfiginngilaatigut. Taamaattorli ila oqariartuuteqartarput aamma qanoq iliuuseqartarput uatsinnut sunniutippilussinnaasunik aamma kingunipilutsitsisinnaasunik. Tassa soorlu oqarutta, naggueqatigiit inuit tungujortumik kiinaqarput, taava immaqa upperissagaluarpaatigut. Taama ilisimasakitsigipput. Naak naalakkersuisutigut ajunngitsumik suliniuteqartoqartariaqartoq. Suli avatitsinniittut paasinnissinnaanerat killeqaqaaq. Tassa uagut namminneerluta sukkoornissaq nalunnginneruarput. Soorunami inatsiserparparujussuit malitassallu ileqqueqqusallu ilisimasaqarfigisariaqarpagut. Kisianni imaanngilaq taakkua pioreersut inatsisit malittarisassallu uagutsinnut unitsitsissasut, naamik. Attattariaqarparput una sorusuttugut una, taava qanoq iliorluta taanna angusinnaavarput. Tassa uanga aarleqqutigisartakkakka taakkuupput. Nukittorsaaqatigiittariaqarpugut. Aamma pisinnaatitaaffeqarpugut pisuussutitsinnut atuinissatsinnut. Taanna nukittorsartariaqarparput aamma. If there's any kind of economic development, Aningaasarsiorneq pitsaanerusoq eqqartorutsigu. Need to take a strong stand in Oqarsinnaagunarpugut Inuit Nunaanni immaqa pisuussutinik aningaasarparujussuanngorsinnaasunik peqarpugut. Whether it's through the claims or Kisianni qanoq ililluta aningaasanik kaaviiaartitsinerulersinnaavugut. Aningaasaliissuteqarnikkut imaluunniit qanoq. Tassa ukiorpassuit sulissutigineqarpoq atugarissaarnerunissaq aammalu immitsinnut paarinissarput. Leaders such as Jake Adams, Oliver Levitt, and of course, Tassa siuttuusimasut ataasiakkaat assersuutigalugu Eben Hopson ICC-mik pilersitsisoqartariaqarnerannik oqaaseqarsimasoq. Soorlu inuit taamaattut pinngitsoorsinnaanngilagut. Pingaarneq oqaatigerusutara tassaavoq. Tassa oqimaaqatigiinneq qanoq ittoq nassaarisariaqarparput. Tassa aningaasarsiorneq pitsaanerusoq ujartorparput, kisianni aamma uagut piorsarsimassutsikkut inissisimanerput annaanngikkaluarlugu. Taanna qanoq oqimaaqatigiittumik pilersissinnaavarput annaasaqanngikkaluarluta. Tassa uagut Washington DC-liartariaqarunarpugut tamakku pillugit. Tassa aamma eqqaasitsittuartariaqaratsigit allat qanoq inissisimalitsinnik aamma. Aa, qujanarujussuaq, torrallaavillugu oqaatigivat assersuutigalugu nammineq pisinnaatitaaffeqartugut immitsinnut oqartussaaffeqarnissamut kiisalu immitsinnut aamma tassami aqutsisut nammineq akornatsinniittariaqartut aaqqissuussinissatsinnut pisinnaatitaaffeqartugut, taanna puigussanngilarput. Soorunami piareersimaffigisariaqarpagut assigiinngitsut. Assersuutigalugu pisuussutit uumaatsut aamma pisuussutit uumassusillit qanorpiaq atorluarneqarsinnaanersut, kisianni aamma nunat tamalaat akornanni inatsisiliunneqarsimaneri qanoq tulluartiginersut aamma qiviartariaqarparput, taava ajortoqarpat aaqqinniarsarisariaqassavarput. Pissutigalugu ilaat nunat tamalaat akornanni inatsisaasut tassa uagutsinnut aamma atuuttuupput. Kisianni imaattussaanngilaq ipisinneqartussaasugut tamakku pillugit, naamik taava ajortoqarpat sunniuteqarsinnaasariaqarpugut aamma sunniiniarsarisariaqarpugut. Assersuutigalugu arfattassanik agguaassinermi pissutsit eqqaaneqarpoq. Tassa allat paasisariaqarpaat pilisariaqarnerput qanoq pingaaruteqartigisoq ukiussamut. Tassa piareersimaffigisariaqartut, imaanngilaq ulloq taanna nallerpaaq aatsaat eqqarsartoqalissasoq, naamik, ukiut kaajallallugu tassa piareersaatit takkuttussanut pisarsimapput qanga. Tassa taanna uterfigeqqissavarput aamma attakkusoqaarput taanna. Taava Canadameersoq oqaaseqassaaq. Kirk, qujanaq. Tassa oqaatigerusuppakka et to-milu saqqummiisimasut, ullaaq manna immikkoortoq et-imi to-milu saqqummiisimasut qujaffigerusuppakka. Aammalu isumat assigiinngitsorpassuit saqqummiunneqartut qujassutigerusuppakka. Eqqartukkut assigiikkaluartut. Daly Samodoru aamma taanna ullaaq nuannerluinnarpoq. Tassa taanna oqalulermat suliffiga nuannareqqilerpara, tassami inuit pisinnaatitaaffii pillugit sulinissamut kajumisseq pigeqqilerpara. Tassa taanna nunat tamalaat akornanni taanna sorsuutissaavoq FN-imi allarpassuarnilu. Inoqarfiit qimarujussuarlugit tassa taanna suliassaavoq. Kisianni tassa uagut paasisariaqarparput pisinnaatitaaffiit suminngaanneernersut. Tassa ICC-kkut ilisimasariaqarparput inuit siuttuummata taamatut pisinnaatitaaffinnik sorsuutiginninnermi. Taava inuit pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit inuit tamarmik isumannaatsuunissaminnik pisinnaatitaaffeqarput. Kisianni sanngiinnerpaat amerlavallaat isumannaatsuunissaminnik taanna arsaarneqarsimapput, immaqa kinguaassiuutitigut timikkulluunniit atornerlugaasimapput, arnaagunik unatarneqartarsimasut, peqqarniilliorfigineqartarsimasut allalluunniit. Taanna naalagaaffinnik aalajangersakkat allanngortissinnaanngilaat. Uagut inuit namminneq taanna oqartariaqarpugut akuerinngilarput. Inuiaqatit akornanni sanngiinnerpaat peqqarniilliorfigineqartarnerit pillugu kisitsisit takugutsigu oqartariaqarpugut, uagut ICC-mi avammut oqartariaqarpugut. Tassa atukkat naammaginanngilluinnartut akiorniartariaqalerpugut. Inuusuttortagut tusarutsigit tusassavarput. Aamma nunaqqatit akornanni tusarutsigit. Ilinniartitaanik kulturilu qanoq pingaartigisoq tusassavarput. Tassa ilinniartitaaneq kulturilu ajornartorsiutinik illersuutaapput. Inuttut uanga maatuussuserput, maatuussuserujussuarput. Taanna kulturimut atukkatsinnut, ilinniakkatsinnut, oqaatsitsinnut attuumassuteqartorujussuuvoq. Taamaammat isumaqarpunga ICC annerusumik iliorsinnaasoq qularnaarumallugu inuit nunaanni tamarmik inuit massakkut nukissat, sakkussat pigisagut, ilisimasat pigisagut atorlugit. Ilungersorluta pissarsiariniarsimasagut, ilinniartitsinermi najoqqutassat, ilinniagassat suliarisimasagut. Taava ileqqutoqqat ingerlatissinnaajumallugit, maatuussat ingerlateqqissinnaajumallugu. Taamaalilluta inuusuttortagut illersuutissaqalersinniarlugit ajornartorsiutinik sunulluunniit. Uagut aalajangersakkatsinni saqqummiisinnaavugut, piginnaanngorsaannermut tunngasunut saqqummiisariaqarpoq. Immaqa suliniutissanik pingaarutilinnik aalajangersaasinnaavugut. Qularnaartariaqarpoq, tassa marluk qularnaartariaqarpoq. ICC-mi pilersussat. Inuit tamaani tamanna atortussat soorlu akuerinngilarput kisitsisit atornerluineq, sanngiinnerpaat atornerluineq akuerinngilarput. Taava kulturigut aveqatigisavugut, oqaasigut aveqatigisavugut, suleriaatigut aveqatigisavugut, kinguaassat tulliit illersorumallugit. Tassa tamakkua pillugit ICC ilaatigut pilersinneqarsimavoq, tamakkulu sulissutigisimassallugu pingaartumillu nunat tamalaat akornanni soorlu FN-imi. Kisianni massakkut uagut isumaqarpunga piginnaaneqartugut, inuillu suaartarput massakkut ikioqqullutik ajornartorsiutinik suaartaatiginnipput qanoq iliuuseqaqqulluta. Qujanaq. Qujanarujussuaq oqaatsitsinut torrallatanut. Siusinnerusukkut pausinngitsoorutta massakkut oqaaseqartussat sisamaapput, taamaammat ICC Canada kingorna pauserumaaratta. Qujanaq. Qanoq inooqatigiinnerput pitsaanerpaamik pillugu aveqatigiittariaqartugut paasivara. Aamma tusarpara pingaaruteqartoq inuusuttut peqataanerunissaat. Tassa aamma piginnaatitaaffigut suunersut ilisimasallugit inuusuttut akornanniinnaanngitsoq, kisianni inuiaqatigiinni tamanna pingaaruteqarpoq. Uagut inuusuttuni ataatsimeersuartitsigisimagunik aamma Kalaallit Nunaanninngaanniit aallartitaqarpoq. Uagut aveqatiginiassagatta suleriaatit pitsaanerpaat aveqatigiissutiginiassagatsigit. Uani ataatsimeersuarnermi eqqarsaatigeqquara qanoq inuusuttut suleqatigiinnissaannut pitsaanerpaamik tapersersuisanerivugut. Immaqa ukiut allortarlugit nunaanni inuusuttut katersortittarsinnaavagut. Qitermiuni aappaagu katersortitsisoqassooq, taanna aallarniutaasinnaavoq. As a lasting legacy, though, I raise a best institutionalized practice, which is the Inuit Circumpolar Youth Council that Vera spoke of today. I wish to explore the potential of this important avenue for Inuit cooperation. Inuusuttut suleqatigiiffiat taanna suleqatigiiffissatut pingaarutilerujussuartut isigivara. Aamma tusarpara inuusuttut annerujussuarmik peqataanissaat kissaatigineq-. Inuusuttut nipissaqarsimanngitsut eqqaaniarlugit nipangersimalaarnissaq kissaatigivara. Nipimminnik saqqummiussinnaasimanngittut. Thank you, Ruth, take some time. Qujanaq, Ruth. Thanks for that. It's very uplifting to see youth being involved in Inuusuttut peqataanerat assut nuannerpoq. And people in the governments are working together to Tassa naalakkersuisugut suleqatigiittariaqarput. Massakkut inuusuttut Alaskami tusassavagut. Tassa aatsaat oqaatigivaa naalakkersuisugut atukkanik pitsanngorsaatit suleqatigiittariaqartut. Oqaatigilaarusuppara Edna McLean maani aggersimagavit, qujanaq. Illoqarfissuarmi nuusimasut, imaluunniit nunat allanut nuusimasut. Eqqartorakkit qujanaq. She has opened up her home and volunteered both in Anchorage, but also coming Tassa qimaannguinnut pilersutsisoqarsimavoq Anchorageimi assersuutigalugu. Teachings in language and education. Aammalu nammineq kajumissutsiminnik kulturimik oqaatiginullu ilinniartitsisarsimapput. Tassa ilaqutariit inuusuttullu eqqartortillugit eqqarsaatigisariaqarparput inuit taassuma suliarisimasai. So, I know personally with the Tassa uanga massakkut inuttut Northern Alaska Indigenous Leadership Academy I attended. Alaska Avannaani siuttussanik ilinniartitsineq taanna ingerlattarparput. He was able to, you know, Imaluunniit arnat taassuma ingerlattarpaat taavalu kajumissaartarluta. Whether we're in urban areas or Illoqarfissuarmiuugaluarutta imaluunniit nunaqarfimmiuugaluarutta. Use our language. Taava oqaatigut atussagivut, kulturilu atussagipput. Immitsinnut katsorsarnitsinni taanna qujasutigivarput. Qujanaq. Nicolemut qujavugut. The importance of on the land programming for youth and elders, and to have it in schools and in also Tassa atuarfinni suliniutissat, utoqqaat akornanni suliniutissat pingaaruterujussuupput. ICC Canadaminngaanniit Dan. Dan. Thank you, Herb. Thank you. Herb, qujanaq. My name tag might say Patrick Rubin, but in my region, everybody know me as Dan. Danimik ateqarpoq taagorpaanga. But over the last couple of days, I mean, this is my first ICC. ICC-mi pernarlunga ilaavunga. Talk about Ulluni kingullerni eqqartorpagut culture and kulturi, language, oqaatsit, and family. Aamma ilaqutariit. And just thinking about issues that I've seen growing up in the home communities. Tassa ajornartorsiutit nunagisatsinni atuuttut saqqummersaartut eqqarsaatigalugu makkua maani eqqartukkagut eqqartorneqarneq ajorput nunagisatsinni. Issues, and I think maybe the ICC should Immaqa ICC oqaatigisariaqagaa, imaluunniit nalunaaruminnut oqaatigisariaqagaa tassaavoq. I think in all community, all countries that Nunat tamarmik. Kind of hit on it a little bit. We see that our own Inuit people are taken away from their homes at a young age. Massakkut inuusoqalutut aallarussaasimasut. And they lose contact with their Ilaquttaminnit attaveerussimasut angajoqqaaminnut. Culture and the language. Kulturiminnut oqaatsiminnullu. Taavalu angerlarsimaffinni inissitaasimasut. When they hit the age of 18, Taakku 18-inik ukioqaleraangamik. When the system is, when the Taavalu systemimi isumaginnittoqarfimmi iperarneqaraangamik taakkua angerlarsimaffeqanngitsunngortarput. Ilaatigut imminortarlutik. Immaqalu tarnikkut ajornartorsiuteqarlutik. Pilersaarusiorfigisariaqarpagut taakku inuusuttut tigusinnaasagutsigit. Tassa taakku allaanngillat qanga kollegiarmiissimasut pineqarsimanerisut ittut pineqarsimasut. Tassa 18-inik ukioqalernissaata tungaanut paariarlugit inersimasunngunnerini pilersaaruteqarfiginagit. In my opinion, when they're actually taken in a foster home, they should come out with one of the best educations because Tassa that's what the parents perorsagavimmi pinerminni, funding to do to put them through the education. Qanoq ilinniarluarsimanerpaasussaaniaraluarput kisianni takunngilagut taamaattoq. Takusagut tassaapput inuusuttut, assut inuusuttuarannguit. Don't know where they're going yet in the world. Silarsuarmut sumut ingerlanerlutik suli paasisimanngikkaat. Crawford put it, Soorlu Crawford oqaatigigaa. Too young to be an elder, Inuusuppallaalaartarput. A youth, Meeraanissamik. A little bit too old to be a youth and a little bit to be young in the middle. Meeraanissamut utoqqaavallaalaartarput, tassa akunnattumik inissisimasarput. Taakkua qanoq iliornissaat pilersaarusiorfigisariaqarparput. Out into society when they hit the age of 18. 18 ukioqalerini inuiaqatigiinni anillaanissaat qanoq anillaanissaat sulissutigisariaqarparput. Imaanngitsoq illerfinngormiillutik angerlassasut. You guys to think about it. Taanna eqqarsaatigisariaqarparput. Aamma eqqarsaatigisariaqarpoq allat tassaavoq. We talk about, you know, shelters for women. Arnat qimarngui. We have food banks for Aamma inuussutissanik aallertarfeqarpugut ukununnga pissakitsunut. But I think one other thing that's always not talked about and Eqqartorneqarneq ajortoq tassaavoq alla. I first started in my current position at the Inuvialuit Regional Corporation. Inuvialuit Regional Corporationimi sulinerama ilaa oqaluttuuppaanga. No support place for men to go. Angutit ornittagaqartariaqarput. Aamma inuit angutit eqqarsaatigisariaqarpagut. We're talking about mental health and health. Tassa tarnikkut nappaatit allallu eqqarsaatigivugut. Kalaallit Nunaanni taakku eqqaaneqarput. A plan to Pilersaarusiorniarput. help the abusers and the victims. Maybe we need to take their Atornerluisartut aamma ikiorneqassasut. Uagut taanna aamma malittariaqarparput akornatsinni. How we can do that even for the men. Aamma angutit ikiortariaqaratsigit. Labeled. Angutit ilaanni nalunaaqutserneqartarput. They don't have a place to turn, so they end up in Taamaammat ini sumi ornigassaaruttarput parnaarussaallutik. You know, they go through that cycle. Taamatullu ingerlaannalersuartarlutik. In the end, we ended up with a similar cases what I just mentioned with the youth that are taken away. Inuusuttut aallarussaasimasutulli, inuusoqalissat aallarussaasimasutulli ilisarput. So, on those two points, I'd like Taakku marluk eqqarsaatigalugit ICC, ICC-mi aallartitat eqqarsaatigeqquakka taakku qanoq iliuuseqarfiginiaqqullugit. Qujanaq. Thank you, Dane. I believe that we talked about this years and years ago. Some children who were in foster care. Tassa perorsaavinniit taakku qangali immaqa eqqartugareersimavugut. Some people who take children and use them as a source of income and Ilaanni tassa qitornarsiartariaqarput iluanaarniutigiinnarlugu taavalu 18-inik ukioqaleraangat iperaannartarlugit. Taavalu taakku isumaginnittoqarfimminngaanniit puigorneqartutut ittarput. Taakkulu tassa ajornartorsiutinik nakkaatarput. Aamma tassa ilaqutalinnit minnerusutut misigisarnertik ajornartorsiutigisarpaat. To minimize that gap so that we include everybody. As far as Inuit men who, taava inuit angutit eqqarsaatigalugit, inuusuttunullu toqqaanngitsut. Tassa inuit angutitaat piniarlutik aalisarlutillu pilersuisuujuarsimagaluarput. Kisianni ullumikkut inuuniarnermi aningaasartuutit ima qaffasitsigipput. Marluulluni aatsaat pilersuisariaqarluni. Tassa aamma piniartuusimagaangamik immaqa suliffeqarnissaminnik ilinniagaqanngitsoortarput. Taamaalillutik inuiaqatigiinnik avissaartutulluuq ilisarlutik. Ilaannilu immaqa ugguutigisaminnik pinerluttarput iliuuserorusunngisaagaluaminnik iliortarlutik. Tassa taakkua tamakku ikiorniarlugit ICC-mi nukiit nassaariniartariaqarpugut. Ikioqatigiittariaqarpugut. Nunat ataasiakkaanni qanoq iliuuseqarniartariaqarpugut. Taava Harry Brower, borgmesteri maani. Thank you, Chair. Siulittaasup qujanaq. Periarfissinneqarama qujanaq. Do the introduction of Elsie Ta. She's wanting to speak on the session that we held earlier, especially oqaaseqartut ilaat oqaatigilaarusuppara. Elsie, you have the floor. Elsie, una oqaaseqarnissaanut periarfissikkaa. Qujanarujussuaq. Issiavimmi Hobsonimik ateqarsimavoq. Great-grandfather came up here on a ship with, Umiarsuarmianngooq aatarsuani maanga tikisimavoq, Charles T. Brower. He married a woman from around here. Tassa maanimiumillu nuliarluni. Was my grandpa. Aatagalu tassa, aatagalu tassa Sam Hobson. Sam married my grandma. Taava aanaga katippaa utoqqarmiuusimavoq taanna. They had my father, Ataatagalu qitornartaara Hobson. Price Hobson. And my dad Ataatagalu married my mother. Nuliarpoq uanga anaanannut inuutinnangalu issit imartaani ipivoq, ipilluni ajunaa. Taamaammat Price ilisarisimanngilara. Taamaammat anaanama perorsarpaanga. Aamma perorsarneqarpunga aanannit, anaanama arnaanit. And I had two bachelor uncles. Aammalu nukappiatoqqanik marlunnik angaqarpunga. And then my mom had a son, a non-native. Anaanagalu aamma qallunaamik qitornartaarpoq. Taava uininngisaannarporlu uanga ilaluarigaminga. Ila anaanama angutaataat ilaluarimmanga. Another nuclear. Had to learn that in Aamma tassa ilaqutariissuaqanngilaq Amerikami systemimi. Anyway, I always looked up to my uncle Eben. Eben Hobson angaga, akkaga, ataqqiuaannarpara. Annerusumik angerlarsimaffiani peroriartorpunga. Safe place. Taassuma isumannaatsumik najugassaqartimmanga, najugassaqartimmanga. Anga. I'll give you an example. Assersuutimillu tusartissavassi. Growing up in the 60s, 60-ikkunni peroriartorluni. I saw a lot of alcohol abuse. Imigassamik atornerluinerujussuaq takuara. Inuit 500 missaanniit akornanni illorput aqqusinermiikami atuarfiup allaffeqarfiup eqqaani. My grandma Aanaga. Forever. I would sit by her while she sewed. Aanaga mersortuartoq sanilerisariaqarpara. Anaanagalu sulisariaqartarpoq nerisassaqarumalluta akiligassanillu akiliisinnaajumalluta. So I sat by her and Aanaga sanileralugu mersorneq ilinniarpara. Inuusoqalunga, meeraaqalunga. Aamma filmernerumatorujussuuvoq. Qitornartaartoqassagaangat. Taava kapiniuttarpai qitornartaartut. 6 o'clock, where she has to make supper, and then we went to the movie house. Taava arfineq-neriseriarluta taava filmeriartarpugut. 5 dollarinit tassa akiliiniaannarluni kamiliortarpoq. Brothers and my fare. Growing up in the 60s, 60-kkuni peroriartorluni nuannersorpassuaqarpoq. Naa atornerluisoqaraluaqisoq. Assersuutigisinnaavara. Ullaakkut aanaga mersortilluni qiasumik tusarami. Qiasumik tusaagami. Igalaakkut itsuartorpugut takuarpullu. Niviarsiaq inuusuttoq aqqusineq ingerlasoq. Sanimukattarlunilu. Illuanik aava. Kavajaat aava katassimavoq, takusinnaanngilarput kinaanersoq. The bottom line is eventually that afternoon we heard someone pass away, and was her. She had hung herself in the jail cell. Ualikkullu tusarparput parnaarussumik arnannguaq taanna imminorsimasoq. To see all this abuse at a very Atornerlunnik taama angitsigisoq inuusoqaluni takullugu. Naa ungasianinnga isigigaluarlugit. I can only imagine the abuse happening to a family member. Takorloorsinnaavarput ilaqutariit taama eqqugaasut qanoq annertutigisumik naalliuteqarsimassasut. I'm 65 now. 65 ukioqarpunga. Utoqqartut imminnut isiginngilanga, kisianni utoqqartanik ilanngussimavunga. Immaqa 41-nik ukioqarpunga tarnikkut, suli taanna 60-inik ukioqalinngilanga. You heard me, Edward. Edward tusaavarma. I may be mental sometimes, and that happens, I guess, when someone passes away and you start talking to them, 'cause that's your way of survival. Tassa toqoreernikuugaluarluni oqaluffigisarpagut immaqa qamuuna annakkumalluta. Okay, women, you can say whatever you want. Arnaq ajunngilaq, qimagutereersimasut qanorsuaq oqaluffigisinnaavasi. Hardcore women. Aamma Chukotkamiut arnartaat oqarfigerusuppakka assut nersorpassi qittareqaasi. Uanga qitissinnaanngilanga. Meeraalluta oqarfigineqartarpugut taamaalioqqusaanngitsut. You look up to your Anna, and she says, "Naamik." Tassa taamani itigartinneqartarpugut qiteqquneqarnata. Eskimo dance, like our Aka, like other people. Allatulli taamani uagut peqquneqanngilagut. I Eskimo dance a little bit, but not the way Uanga massakkut annikitsunnguamik qitittarpunga. People who know how. Inuusuttuni pikkorissunik saneqqilliullunga pikkorloqaanga. Assullu nersorpakka. I was told, Oqaluttuuneqarpunga. By the way, I was supposed to be a nun, Catholic nun. Aamma tassa mattuttuusussaagaluarpunga katuuleq. Because I was raised in the church. Tassa oqaluffimmi perorsagaagama aanaga, aanama oqaluffiliaatarpaanga, oqaluffimmiitittuartarpaanga. Taava aperigaangat alliusunngussavit. You know, they all want you to be this or that. Tassa arlaannik sunngoqqusaarpaatit. But my dad had made a big impression on me and Freddie Pollock and said, Aanersuama tassa sunnersimaqaanga immaqa ilinniartitsisunngussasunga oqarfigisaraluarpaanga. We'll do whatever they want us to do. Anaanattali kisianni sunnersinnaavaatigut qanorsuaq She was a practical nurse. So I was raised mostly in the hospital. Aamma. So I told myself silently, "I'm gonna be a nurse." Kisianni tassa napparsimasuni paarsunngorniarlunga aalajangersimavunga. College, a private college. Taavalu ilinniarfimmi isertitaasimal. Class, The instructor had a big chart at the front of the class. Ilinniartitsisut ulluinnarni takutippai. By the end of the semester, semester being 15 weeks long, each of you is gonna know what these things are. Tassa. I looked up there and I silently told her, ilisarnaaterpassuit assigiinngitsut takugakkit ilikkaqquneqarmatut imminut oqarfigivunga takorloorsinnaanngilara suut tamakkorpassuit ilisarnaat ilikkassagiga. Wanted to go home and Taamaammat angerlarusulerpunga. Stay home and do whatever. Piumasannillu iliorumallunga. Well, I had a counselor who, Taavalu ilinniartunut siunnersortut oqarfigaara angerlarsinnaanngitsunik. I can go home. This is not a prison. Taava oqaraluarpunga angerlaanaarsinnaallunga. I remained in school and went Kisianni atuaanaarpunga. Eventually, I got my teaching degree. Kisianni tassa ilinniartitsisunngorpunga. The school district hired me on the spot. Soorunami atuarfimmi atorfinitsinneqarpunga. Ingerlaannaq sulilerlunga. Nalinginnaasumillu ilinniartitsisunngorlunga. Ilinniartitsilerlunga. I didn't want to teach anymore because Ukiut marluk qaangiummata ilinniartitsiserusukkunnaarpunga. Kids Iñupiaq language. Inupiaq oqaasiinut. I was fluent. Inupiaq oqalussinnaavunga. I was a rookie. Inuusuppallaaqigama ilinniartitsisinnaasimannginnama. Change the story. And so I turned in my resignation. Taamaammat soraarniutiga tunniuppara. Next day I had a phone call from the school district bilingual office and offered a job. Atuarfimmiit marlunnik oqaasilimmiit atuarfimmiit sulisussarsiarineqarpunga. Ukiut 20 missaat sulereerlunga soraarninngorpunga. Inupianut, inupiasoornermik ilinniartitsisarpunga. Preschool, kindergarten, first and second and fourth grade. Tassa meeqqanik It was a great time. Ullut taakku nuannersorsuupput. I loved the work. Suliffik taanna nuannaraqaanga. Never in my mind did I think about how much I'm making. That was not Eqqarsaatigisimanngisaannarpara qanoq akissarsiaqarnerlunga kisianniluna suliffik suliakka nuannarigakkit taama sulisunga. Taamaammat oqaatsisi atorsinnaagigassigit ilissi oqaatsinik atuisinnaasusi. Inuusuttut oqaluffigisarniarsigit uneqinasi taamaaliornissani. By the way, I wanted to have a child Aamma meerartaarusussimavunga. while I was, like, 20. 20 missaani ukioqarlunga. Little mother, who was the iron lady in the house. Kisianni anaanannguaqarpunga naaggaartumik. No babies. Maani meeraaqqassanngilaq. That broke my heart. Uummatiga annerpara kisianni allagartartaaqqaarlutik aataat meerartaasuut. Tassalu ilinniarfimmi allagartartaaqqaarlutik aataat meerartaasuutit. I didn't care to read. I did not care to read. So any of you who ever thought about going to higher ed, sure, it's a lot of reading, but if I can make it without reading that much, you are even smarter. Ilissittaaq ilinniartitsisunngorniarniarigatsigit, uanga atuarneq soqutiginngikkaluaq. Qujanarujussuaq. Maani. Tamassi. Oqalunniaritsi aannaajagusi. I don't want to put down the men beside me here. Angut sanilikka nakkarsassanngilagut. Kisianni tassa arnat amerlanerusut pisariaqartippagut maani nerrivimmi. So thank you. Qujanaq. Qujanaq. Misiliisivik. Thank you, Elsie. That was a very nice story. Mayor Brower, do you have anything more to add to that? I just want to say thank you. Yes, torrak qujanaq oqaluttuarisannut. Borgmester Brower, ilassutissaqarpit? Tassa ilallugu ilanngussaarusunnarpara Elsimut qujallunga oqaluttuarisaanut. Things that occur within a family's life. Tunuliaqutaatut oqaluttuaa inuunermi Issittumi ingerlaarneq oqitsuinnaaneq ajorpoq. Inuit ilaat periarfissarissaarnerusarput, ilaallu periarfissaat annikinnerusarlutik. Taakkulu assigiinngissutit akueralugit qujavunga periarfississimassagama oqaaseqarsinnaanissannut. Tassa maannakkut utoqqartaagaluarlunga inuunera tamaat Brower Juniorimik ateqarsimavunga. We have four speakers left, and we're gonna close it off with some Herbie oqarpoq suli oqaaseqartussat sisamaasut naammassinissatta tungaanut. Tullinnguuppoq Apollo Kalaallit Nunaanniit. Qujanaq. Uanga oqaaseqaatissara tassa ilinniartitaanermut sammisaqarsimanermut tunngavoq aammalu tassuuna angallanneqarnittarnissamut tunngalluni. Tassa februaarimi Nuummi imaannaanngitsumik oqalliseqarsimavugut, ICC suliakkiutaa ilusilersornissaanut piareersaatitut immaqa oqallinsiulleq. Tassa imaannaanngitsumik nuannersumik aalajangiunneqartut innersuussutiginiarneqartut ilagisaat tassaavoq ilinniartitsisunik aveqatigiittarsinnaaneq aammalu ilinniartunik avitseqatigiittarsinnaaneq. Tassani imatut paasisariaqarpoq, tikkuarneqarput inuusuttut uani nunani sisamani akunnitsinni nukigalugit siunissami ataatsimoorluta ingerlariarnissatsinnik immitsinnut qanillisarnissaanut ilinniartarnissaq. Uanilu oqallinnermi assut inuusuttunut sammisoqartoq malunnarpoq ICC ikaarsaarnera kinguaariit tulliit nikilernerannut akisussaaffimmi tigusinissaanut kivitsinissaq eqqartorneqarluni. Taanna torrak tassa inuit Issittormiut inuusuttuminnik tatiginninnerminni isaassilernerani oqariartuutaammat imaannaanngitsoq. Tassani eqqartukkagut imaassinnaavoq ukiut qulit qaangiuppata siuttorigigut. Tassami isaanniarparput inuusuttunut ilinniartitaanikkut aveqatigiittarneq, inuusuttut akisussaaffimmi tigusinissaat, taamaammat ukiut qulit amerlanngillat, ukiunnguit qulit qaangiuppata imaassinnaavoq tassa maani inuusuttunnguit immaqa 15-inik, 18-inik, 20-nik ukiullit allaat siuttoralugit ingerlalersinnaalluta. Ilinniartitaaneq pillugu oqallikkatta eqqartorsimasagut tunngavissat atuartitaanerup ilinniartitaanerullu kulturi aallaavigalugu avatangiisillu aallaavigalugit atuartitseriaaseqarnissaq sammigatsigu, imaannaanngitsunik tunngavissanik atuaqqissaarnerani takusaqarnarpoq. Ilaatigut soorlu una uanga massakkut nassuiarsinnaanngilara ima ittut eqqartornikuuagut, siulitta periusiit aallaavigalugit atuartitsisinnaanermut tunngavillit pitsassuit. Aamma ilaatigut oqartoqarpoq, tassa ittup ataatap meeqqaminut apeqquteqarsimanera ujaqqat uku marluk qanoq paasivigit, suna takuiuk, ila imaannaanngissusii siulitta ujaraannasseerlutik sakkoqarsimaneranut allaat ujarannguit marluk aallaavigalugit atuartitsinnaanermut tunngaveqarnermut qanoq siamasissinnaanerat. Taakku imaannaanngitsut nalunngilara tapersinngitsoorneqarsinnaanngitsut ICC-minngaanniit. Imaannaanngillat. Taamaammat ikaartarfeqarnissaq pillugu qiviaruma uanga maannarama 29 timerpara Danmarkikkut, USA-kkut, maanngalu Alaskamut. Suli Chukotkamiut maannarami ungasinnikkoorsimapput, tassa maannakaasimavugut oqarutta immaqa nunarsuaq kaajallapajaaqqaariusallugu. Uffali siunertatsinni aveqatigiittarnissanni ilinniarnermi ikaartittassamaarlutigit. Taava tassuuna immaqa siunertarput ungasilliallaqarpoq. Kisianni aana takusaq nuannersoq uanga maanga apuuppunga timmisartumik aakajaarsuarmi ilaallunga Oqqiarfimmi apuussinnaallunga. Tassa mittarfissuaqarnerup nukittoqutai taama ersaritsigipput. Kisianni uagut nunatsinni avannaani soorlu mittarfissuaqannginnatta avannaanut tikinniarussi aamma nunap iluani timmisartornerit arlalissuit atoqqaarneqartussaapput. Taamaammat mittarfissualiorniarnerit ingerlanniarneqartut massakkut isumaqarpunga aamma ICC-mi tapersinngitsoorneqarnavianngitsut siunertatsinnut qanillisarnissatsinnut aamma nukissamik pilersitsisussaammata nunarsuaq kaajallaqqaanngikkaluarlugu toqqaannaq ornittalerniassagatsigit naggueqatigiit akunnitsinni naapinniartarnissagut. Taamaammat aamma isumaqarpunga piffissanngortoq naalagaaffiit tunuliaqutigut akunnerminni paaseqatigiinniarnissaannik innersuussiffigisariaqarigut nunarpassuit aqqusaaqqaarnagit timmisartorlutik naggueqatigullu imminut ornittarnissatsinnut paaseqatigiiffimmik aaqqissuusseqqullugit. Uagutsinnut tamatsinnut anguniakkatsinnut inuusuttattalu siuttutut isigilernissaanut aqqutissaavoq, uku naalagaaffiit tunuliaqutitit paaseqatigiillutik nunarpassuit aqqusaanngikkaluarlugit toqqaannaq timmisartuunneqartarnissatsinnik ammaassinissaanut oqariartorfigineqarnissaa. Qujanaq. Qujanaq Apollo, working laterally is so important for Inuit, and I think Yes, Apollo, qujanaq. Some countries are working on that to make that a reality where we actually Tassa aamma nalunngilarput nunat arlariit tassa taakku sulissutiginiaraat sulissutigalugillu. Yes, oqalugiartussat pingasuinnanngarput taava Harold oqaaseqartussanngorpoq. Haraldi. Inuit pisinnaatitaaffiini eqqartuinermi kingulleq ullaaq saqqummiisoq taali. Ilaa ilungersorpaluttumik oqaaseqarmat inuit pisinnaatitaaffitsinni angerlarsilluta suliaqarnissatsinni oqaaseqarnerani. Kalaallinitsinni nalunaqanngilaq sineriarujussuaq marlunnik avitaasoq kitaa tunulu. Kitaani illoqarfiit 16-iupput nunaqarfippassuillu aamma kanillutik. Taava Tunumi illoqarfiit marluinnaapput nunaqarfiillu ilanngullugit sineriarujussuarmi. Ilaatigut malunnartarpoq kinguussaasugut pilersorneqarneq attaveqarnerlu eqqarsaatigalugit. Tassani aamma malugisarpara inuttut pisinnaatitaaffitsinni paasitinneqarnerput, tuniorarneqarnerput ilaatigut amigartartoq. Tunupisinnaanngitsoq uanga nammineq isigisanni Kalaallit Nunaat tamaat isigalugu malunnarpoq, malugisarpara inuit pisinnaatitaaffitsinni ilisimasaqarnerput killaqartorujussuusoq. Soorlu politikkikkut suliaqarnermi malugisarpara aalajangiiniarneq assersuutigalugu nuimanertani takornarissani orninneqarsinnaasuni aalajangersaanerni nunaqavissut piniartut allallu pisinnaatitaaffii ilaatigut eqqaaneqarnatik tamakku suliarineqartartut. Tassa pingaartorujussuuvoq inuit pisinnaatitaaffitsinni tamaginni ilisimasaqarnissarput naggueqatigiit tamatta immikkoortitaarluta. Naluara Kalaallit Nunaatsinni tamanna kisimi malugisimaneripput. Paaserusunnarpoq aamma naggueqatitsinnit innuttaasut inuit pisinnaatitaaffimminni qanoq annertutigisumik ilisimatinneqartarsimanersut. Taanna paaserusunnarpoq. Aamma inuit pisinnaatitaaffitsinni pigisaqarnissarput aamma kinaassutsimut tunngassuteqarami. Soorlu eqqartorneqartuni ilaqutariinnermut tunngatillugu massakkut aamma inuusuttut saqqummiineranni ajoraluartumik naggueqatigiilluta tamatta ajornartorsiutigivarput imminut toquttarneq. Taanna peqquteqarpoq kinaassutsimik tammaasaqarnermi. Kalaallit Nunaat eqqarsaatigalugu kinaassutsimik utertitseqqinniarnermi inuit nilliasut assaat ukuluunniit qulit inorpaat saqqummertartut. Ikittuinnannguupput. Nalunnginnamikku taakkua kinaassutsimik utertitsinermi aatsaat ajornartorsiutit annerusumik qaangiartulersinnaanngimmata. Massakkut aamma soorlu Kalaallit Nunaanni qeqatima Karl-Kristian Krusep eqqaavaa namminiilivinnissamik nunatsinni suliaqartugut, taanna ilumoorpoq. Nunap inatsisissaa sulerineqartussaq aamma eqqaavaa. Taassuma iluani pingaaruteqartorujussuaq inuusussaq tassaavoq aamma kinaassutsimik inooriaasitsinnik allassimasussaq. Pingaartorujussuaq tassaniittussaavoq. Isumaqarpunga ICC naggueqatigiinni tamaginni suliniarnermini aamma suliassatut pingaartutut tigusariaqaraa innuttaasunut pisinnaatitaaffinnik annertunerusumik paasititsiniaanissaq. Qujanaq. Qujanaq Apollo. Earlier on this morning, UNDRIP and discussions like that were going on. I think it's a good opportunity to look back at the people who Naalagaaffiit Peqatigiiffiit nunat inoqqaaviit pisinnaatitaaffii pillugit eqqartueqatigiilerutta tassa tamakku aamma pillugit nalunaarumut ilanngussinissamut periarfissaqarpugut. Tassa aamma ICC Kalaallit Nunaanninngaanniit, Canadaminngaanniit Johannes oqaaseqarniarpoq. Inuit. Qujanaq. Tassa inuit soorunami misigissutsit eqqartorpagut. Aamma soorunalimi qujaqqaalaassuunga oqalussinnaatitaagama maani. Tuluttoorniarpunga. Melania Inuit across the Inuit circumpolar regions that lived off their lands, tassa their waters, ice, snow. Naggueqatigiit inuit. Without any need for anything else. Qangaaniilli pisariaqartitatuaat tassaavoq That was created pinngortitami uumassusillit taavalu aput, siku, imaq, nuna. We have everything and more. Tassa suulluunniit pigereerpagut. Allaat sippulimmik peqarpugut. Taamaattorli suli piumasaqarpugut. Countries around the globe are looking for answers on issues that they face, where governments and countries Tassa are battling for rights. Taamatut piumasaqarnerujussuarnerput naalakkersuisutsinnut ilungersunartorsiortitsivoq. talking about what it is that is answered. Taavalu akissutinik ujartuivugut tamatta. Apeqquterpassuaqarpugut. Nipaa aanngartarami. That needed to travel. Assersuutigalugu angallassinikkut periarfissaqannginnerput imaluunniit pitsaasumik periarfissaqannginnerput sivisuumik eqqartorparput. Travel by foot. Eqqaamassavarput inuiaqartut allat pisuinnaq. Angalaartartut. Allamiit allamukartartut. Ullumikkut periarfissagissaarnerput qiviaraluarluguluunniit tassa suli piumasaqarpugut. Taava taamatut piumasaqartuaannarnitsinnut isasuulerpugut. Imermullu, imarsuarmullu nillertorsuarmut nakkartussaavugut taamatut piunnarutta. And we, as human beings, Inuit included, we have to realize Tassa naggueqatigiit inuit paasisariaqarpaat. And we have to Paasisariaqarpaat tassa uummatitsinni nillersuaq alliartulersimasoq. Taava soorunalimi aamma ilaa taanna qanoq iliuuseqarfigisariaqarpoq, qanoq ililluta kissartumik uummateqaqqilersinnaavugut assersuutigalugu angerlarsimaffeqanngitsut aamma eqqartorpagut. And we have to put our words in our hearts. It might be easy enough to say, "I love you." Tassa oqarfigerusuppakka soorlu meerarsiaasimasut ilassiinnarnagit, aluu, kutaa, taamatut piinnarnagit kisianni oqarfigalugu qaangit ilagitigut. That should not hear. Pissutigalugu eqqarsaatigivagut. Aamma isumagerusuppagut. Taamaattumik uummatitsinni soqarnersoq eqqarsaatigisariaqarparput aamma oqaasertaliisariaqarpugut. Aamma taanna angerlarsimaffitsinni atortussanngortittariaqarparput. We have to be We have to have a self-awareness. Taamaattumik immitsinnut sianigisariaqarpugut. What it is that we are saying. And even with glaring eyes, Tassa taamatut oqariartuuteqarpugut. That we do to our children without saying a word. It's body language. Aamma paasilluartariaqarparput, takusariaqarparput meeqqatsinnut kingunipilutsitsinerit suusut, qanoq ittuusut. Eqqaamassavarput ilaa aamma inuppassuaqarpoq ingammik aamma meeqqat suli oqaasinngunngortitsisinnaanngitsut. Aamma allat oqaatsinik, oqaatsitik atorlugit oqariartuuteqarsinnaanngitsut. Taava timi atorlugu oqariartorneq tullinnguuttarpoq. Tassa timi oqariartuutai kisimi atorsinnaaleraangata inuttaanut inummut annernarpoq. Paasineqarsinnaanani immaqa. Taamaattumik inunnut pingaaruteqarujussuuvoq, pingaaruteqartupilussuuvoq asannippalaartumik pissuseqarnissaq. Issues of the problems that we have. Kiisalu aamma kinguaariinniit kinguaariinnut ingerlatitseqqiinissaq aamma eqqaamajuassallutigu pingaartillutigulu aamma tamanna. Isumaqarpunga Issittu kaajallallugu inuit It's a mountain of a job to do that. Suleqatigiilluartut. Kiisalu aamma upperaara. And to create a clear path to the goal that we want. Arlaannik oqariartuummik isumaqatigiissuteqarsinnaassasugut. Suut aaqqiissutaasinnaanersut makku ajornartorsiuterpassuit eqqartorneranni. Qujanaq. Qujanaq, Johannes, for those words, very uplifting. Qujanarujussuaq. We're gonna move to our final speaker, Nuannerpoq, oqariartuutitit massakkut taava Tatiana Chukotkamiit oqaaseqarniarpoq. Все вооружились наушниками, да? Вот подошёл Дуэйн Смит и сидит в центре канадской делегации. Я хочу вернуть, точнее, вспомнить о его докладе, о значимом саммите, который провёл в этом году Инуитский приполярный совет. Саммит по управлению дикой природой. Immikkut nalunaarusiortoqarsimagami imaat, uummasut nujuartut pillugit. Для того, чтобы пользоваться дарами природы, нужно большого финансирования, много денег, только трудолюбие, не нужно лениться, и семья будет сыта. Pinngortitaq tunniussinnaasaa atorluarusukkussigit. Я вспоминаю наши российские 90-е годы, Pinngortitaq tunniussinnaasaa atorluarussigit, ilaquttasi pilersorsinnaavasi. Tassa 90-inik 80-ikkunni Russit nunaanni aningaasatigut ajutoornersuaqarpoq. Купите бананы, купите бананы. А я им в ответ: нет, мои бананы в тундре растут. Taava taamani. Потому что бананы, конечно, привозные, дороги. Aqqusinikkulluunniit pisulaaginnarluni tassa allaat banaaninik neqeroorfigitittarpugut tuniniaaffigitittarluta. Я в прошлом году Tuniniaaffigitittarlutalu uffa nunamukarutta nuniassinnaasugut parnani. Aningaasat atornagu banaani pisiarinagu pisuinnaq akeqanngitsumik aallerfigisinnaavarput pinngortitaq. Из которого я уехала с некоторой тревогой. Дело в том, что нас и так мало на Чукотке. Tassa illoqarfinnguaqarpoq, inoqarfinnguaqarpoq assut uanga inukittumik Chukotkami. Taanna assut ernumassuteqarfigaara. Трудно с работой, люди Tassa taanna nunaqarfeerannguaq ikittuinnarnik inoqaraluartoq assigiinngitsutigut annertuumik ajornartorsiorpoq. Suliffissaaleqipput, suliffissaqanngillat. Tassa oqarfigitippugut taanna nunaqarfinnguaq toqujartortutut ittoq. Soorunalimi inoqarfinnguagut taakkua qimakkusunngikkaluaqaagut. Kisianni ajornartorsiut taanna taasara erseqqissumik takuneqarsinnaavoq, aamma sakkortuvoq inunnut. Потом с тревогой размышляла над тем, что прессинг Tassa taanna nunaqarfinnguaq eqqaasara eqqarsaatigiukku aamma tunngavigiukku. Этнические черты, черты этнической идентификации в этом селе сегодня можно пересчитать на одной руке. Taava soorunalimi eqqarsarnarpoq ila illoqarfinni anginerusunik atugarissaarnerusutut isikkoqartut, nuuffigerusunnarsinnaasut. Kisianni nunap inoqqaavisa nunaqarfiinngikkunikku imaluunniit illoqarfiinngikkunikku taava. Aamma ajornartorsiut allat eqqaarusutara tassaavoq oqaatsitsinni annaasaqarnerput, ullumikkut arnat marluinnaapput nammineq oqaatsiminnik atuisinnaasut. И размышляла я, конечно, глядя на всё это, на аккультурацию. Tassa immikkut ilinniartitsinissamik pilersaarusiortoqanngilaq. Важнейших Oqaatsit tungaatigut ilinniartitsinissamik siunnerfiliisoqarsimanngilaq, ilinniartitsisoqanngilaq, pisortatigoortumik. Assersuutigalugu meeqqat atuarfianni. Soqutigineqavinngippat. Taamaattut aamma soorlu pisortani soqutigineqanngitsoq atuarfinnguit matoorarnerat. Там, конечно, будут ходить по улицам. Tassa immaqa paasisinnaavarsi qanoq annaasaqartigisugut. Уникальной этнической самобытностью. Soorunalimi allatuulli uagut aamma ilorraap tungaanut ineriartorfiusumik inuuneqarusukkaluarpugut. Потери аккультурации, какая черта всё-таки будет говорить о том, что да, Assersuutigalugu inuit uatsitut isikkoqartut naapissinnaasarpagut. Kisianni immikkut piorsarsimasus imaluunniit immikkut inuiattut imminnittarsaassippat. Tassa apeqquterujussuaq. Kisianni ukua uumasunut nujuartunik aqutsineq uterfigeqqilaarusukkaluarpara, uterfigeqqikkusuppara. Isumaqarpunga. Использование биоресурсов и национальная Isumaqarpunga tamakku eqqartuinnarnagit periarfissat suusut, arlaatigut taanna nunaqarfinnguaq eqqaasara toqujartortoq aamma piniagassanik sussaqanngitsoq. А может быть и столетия. Taava allatut qanoq iliussuugut, nerisassat tungaatigut pilersuineq qanoq ittoq. Они ориентируются в окружающей природе. Imaluunniit pisinnaattaaffeqalersinnaanerpugummi pinngortitaq tunniussinnaassaanik aallersinnaalissagutta. Они знают, вот там у них, в таком-то озере, Tassa вот такая рыба в определённое время года. Там Qanoq piniariartariaaseqarnerannik tassa ilisimasaqarfigisorujussuuaa, kisianni tassa inerteqqutigineqarneri taakkua aporfiusupilussuuvoq aamma naammattunik nerisassaqarniarnermut ajornartorsiutaaqaat tamanna. Tassa taanna ajornartorsiut annertoorujussuuvoq aamma qitiuvoq. Они знают и любят свою природу. Naammattunik nerisassaqarneq. Inuussutissat suusinnaappat taava. И дальше уже работа женщин. Isumaqaavippunga siuarsaasoqaraluarpat piniarnissamut tunngatillugu taava inuit imminut pilersornerusinnaalissasut taavalu aamma peqqinnarnerusumik, nuannernerusumillu aamma ineriartorfiusumik nukissaqalissagaluarpugut. Aaqqissuussisoqartariaqarpoq. Что называется, после своего города Анадырь. Assersuutigalugu arnaq ilisimasara immikkut imermik mingutsinneqarsimasut imaluunniit minguiarnissamut periaatsimik ilisimasaqartoq naapippara. Soorlu taassuma ilisimasai pingaaruteqarput inunnut allanut ingerlateqqissallugit. Останется вот именно национальное питание, Tassa qangaani с жизнью kalaaliminerminni oqangajappugut, kisianni tassa nunap piinik nerisaqarneq alianaartarpunga taamatut sassaallerfigitikkaangama soorlu maani. Qanga Инуитский приполярный совет nerisartakkagut. По управлению дикой природой. Angerlarsimaffinni uagut nunanni Это, конечно, обучение молодёжи нашей знаниям природы, правилам поведения на природе. Tassa oqaannartariaqarpunga qanorluunniit iliorutta tassa siullertut pingaarnertullu naammattunik nerisassaqarneq, uagut uatsinnut tulluartut nerisassat pinngortitamiittut qallorsinnaasagut aamma piniarsinnaasagut. Taakku naammattunik pissaqaleraluarutta Taava sorpassuarnut allanut nukissaqarnerulissagaluarpugut. Assersuutigalugu inuusuttut qanoq ilinniartissavagut pinngortitami aniguinissaminnut. Tassa oqaatigerusutakka taakkuupput. Черт, красок, которые характеризуют этнос, самобытный этнос, уникальный, такой, как наш инуитский этнос. Inuusuttortagut meerartagut ilinniartinnerusariaqarpagut imminut pilersornissamut aamma imminut napatinnissamut pinngortitap avatangiisillu qanoq atorluarneqarsinnaasut inuuniarnermi kingumut ilinniartitsissutigineqartariaqarput. Но в то же время от этого, это и от нас, конечно, зависит. Я разговаривала с жителями этого села, Tassa takorluugara unaavoq. Вывод им приводила, Qalipaatigissoq siunissaq Inuit Nunaanni. Уже и эти старухи умрут, знающие язык. Kiisalu aamma immitsinnut pilersorsinnaanerulernissarput ukiorpassuit immitsinnut napatilluta taamatut pisinnaalernissarput kissaatigeqaara aamma takorloorpara, sinnattorisarpara. Надо продолжать воевать за чистоту этой природы дикой. Tassa siunissamut takorluukkakka. Людмила Сальникова, которая была на саммите, naatsunnguamik taamatut oqaasertalilaarpakka. Там большая проблема есть в связи с уходом. Neriunniarta aalisariarneq qanoq pisarnersoq eqqaamaneqassasoq uanga nunanni. Аккуратно и осторожно загрязнены останками техники. Tassa ilaatigut aalisarnermut piniarnissamullu atortussanik peqannginneq. Ilaatigut tassa suulluunniit misilittagaqarfigineqareersut tassunga killeqalertarput. Inuusuttullu kinguaariinnullu aggertunut ingerlatitseqqiineq ajornakusoortorujussuanngorsimalluni. Tassa annerusumik oqaatigerusutakka taakkuupput, qujanaq. Да, последнее. У нас есть, одну минуточку. У нас есть организации, которые радеют за развитие использования биоресурсов. Kattuffippassuaqarpoq uagut nunatsinni Russit Nunaanni. Aamma avatangiisit pinngortitarlu tunniussinnaassaat taakkua kattuffissuit eqqartortarpaat sammisaralugillu. Ассоциация коренных малочисленных народов Чукотки, которая постоянно, регулярно. Tassa ineriartortitsinissamut inerisaanissarlu annerusumik sammisariaqarpoq. Для Assersuutigalugu nunalerinermi naatitsisinnaaneq. Kiisalu aamma imma milumasuinik piniarnissamut periaatsit. Tamakku aqqutissiuunneqartariaqarput. Будет регата. Гонки на байдарах. Tassa Russit Nunaanni nunat inoqqaavi amerlasoorujussuupput, taakku akornanni uagut ikinnersaavugut. Immaqa aamma unammillernartunik ulluinnarni inuunitsinni peqarnerpaalluta. Taamaattumik apeqqutiga imaluunniit immikkut aasivissuaqarnissaannut qaaqqusissummik ammasumik ilissinnut tunniusserusuppunga. Ну, а мы, члены делегации, берёмся за проект, точнее, этого приветствия. Правильно? Soorunalimi neriuppunga taava ICC aaqqissugaanerata aamma taamanikkornissamut allanngortinneqareersimassasoq. Taamaalilluni aamma tassunga ilaasinnaalissallutik. Tatianamut. Tassa Tatiana sivisoorujussuarmik ICC-mi suleqataasimammat oqaasiinik aamma qujassavigaa. Ataatsimik suliassaqalaarpugut, ingerlaqqitsinnata 10-mi nalunaarutissaqalaarpoq, tassa naammassinnut unnummut. Thank you, Mr. Chairman. Siulittaasoq qujanaq. I have gotten a request from the U.S. Coast Guard. U.S. Sinerissami nakutilliisuninngaanniit qinnuigineqarpugut. Soqutiginniittoqarpat taava saniatigut aaqqissuussoqarsinnaavoq. To talk about the U.S. government's work at the IMO, International Maritime Organization, on heavy fuel oil. Imarsiornermut suleqatigiiffissuaq suarmi orsus kinertik pillugu suliat USA suliai eqqartorneqarsinnaapput. Area code 240 462 Taava telefon aajunga 1746. 240 Her name is Melissa 462 1746 sianerfigalugu, Melissa sianerfigalugu. Session. Taava Talk about heavy fuel oil and the IMO. Orsus kinertoq pillugu oqallittoqarsinnaavoq. Thank you for that information, Jimmy. Jimmy, qujanaq. That wraps up our session for today. Tassa taamaalilluta ullormut naammassivugut. Today we had a lot of very inspiring speakers. Ullumikkut nuannersorsuarnik tusagaqarpugut. The Economic Summit report, Aningaasarsiorneq pillugu ataatsimeersuarneq, uumasut pillugu ataatsimeersuarneq, aamma ilinniartitaaneq pillugu ataatsimeersuarneq tusarfiuvarput. Aammalu ilaqutariinnut suut sunniuteqartarnersut tusarparput, aammalu saqqummiussivigineqarput. Tassalu taakkua allattortariaqarpugut ilinniartitaanermut atugassat aamma neqeroorutigalugit. Ullaarlu manna Nancy siulittaa aqutsisuuneranut qujavugut. But all in all said, you know, there were some very important discussions. Oqallinnerit maani pingaartorujussuit ingerlasimapput, nalunngikkaluarpara nalunaaqutaq imaaleriarsoq, aamma inuusuttut soqutiginartuinnartunik saqqummiussipput. I'd just like to close out by Taamaammat naggasiillunga oqaatigilaaginnassavara qutsavigiassi nuannerluinnartunik isumatuunik saqqummiiviguatsigut aammalu apeqqutit pingaarutilerujussuit inuusuttunut saqqummiunneqarput. How are we gonna be influential and Nuna ataasiakkaat ataatsimiittarnitsinni aamma taakkua eqqartortariaqarpugut. Will serve and work with the governments in the four countries. And we need to really ensure that Tassalu avammut nalunaarusiornitsinni aamma annaaligaaffiit attavigisagut aamma nalunaarfigisariaqarpugut. Nukittusariaqarluta ataatsimoorluta. Taamaammat inuit ilisaritilaassavakka arlallit Cynthia Pitzilaq aammalu Sila Torlussortartut Silameersut. Torlussortaani tassa kinguariippassuarnik ingerlatinneqartarsimavoq, massakkut aamma nutaalianerusumik nipilersortulerluni torlussortoqartarpoq. In paying homage to the land, they experience and perform the sounds of traditional and contemporary throat songs. So I would like to welcome Sukkasoorujorujussuarmik oqalukkamik malinnaaffigimmata naalaaruk, kisianni tassa torlussortartut ilisaritiffipput inuit kulturiannik tammatsaaliilluarsimammata. Qujannami. Qujanaq. Ullukkut pigaatsaatik ilanngunnattagai. Thank you. Qujannamiik viinngaalugusi. Qujannamiik tunngasortitaavugatta, Sala Teqamaniujunga, Igloolikmiut taksiujunga. Uvanga Cynthia Pitsiulak, ulloqatsiarniaqqusingai, nakormiik. Aakuluk. Qujanaq to Cynthia and Charlotte for another amazing performance they performed last night during the cultural. Taama alutornartigisumik saqqummiivigatsigut, takutitsivigatsigut. Agilikkuseq. Tassa taamaalilluta ulloq naggaserparput. Massakkut naatsorsuutigaara nunat ataatsimiissasut. Tassa eqqumiitsuliortortat itersartutut ittarpaatigut ullorsuaq naallugu issiareersimallutik aallartitat eqeersarneqartarput. Aqagu taanna qulingiluanut Chukotkamiut qitittut aallarniisorissavagut.